La lele ne I ma wẹ uko ni. Uko ni. Okay na. Ẹ o Favour, vbene uwẹ wa khin ọba sẹ na, wẹ wa rre owa na, eya fẹfẹ wa gbe iwẹn vbe uko ni. Ha? Eya wa vbe gbe iwẹn. Ọ ma rẹn emwi ọkpa ne u vbe rhie vbe uko ni na ma vbe owa na, u na tota ipalọ, u rhie owẹ yan wẹ, wa piẹn phone. Ẹ madam. Sonia, ọna ye uwẹ te imẹ hin ipalọ rre abi ọ vbe ru tama mwẹ? Ẹ o, ọna ma sẹ ne iran ya tie wẹ. Ọ ma sẹ ne iran ya tie wẹ ne ọ ta Favour. Ah? Ọtẹn uwa mu wẹ rhia guẹzẹguẹzẹ, wa ghọghọ yọ, okhuo ọba vbe wẹ. Wa i Favour dọlọ ne u khian ru. Wa kpọnmwẹ Osanobua ne ọ gie wa agbọn wẹ ẹdẹ nena rẹn. Ẹdẹ wa gbe mwẹ sẹ, le vba sẹ evba, vbe ena na koko mwẹ sẹ, ubi ne a zọlọ ye ua ro rẹn. Ubi ne a zọlọ ye ua ro, avan na rẹn. Favour. Wa i recognize egbe ruẹ. E girlfriend ọtẹn u khian gbe ubi yọ. Emwi ọ gbe girlfriend ọtẹn nia. Ẹ o, mudia nẹ o. U wa do tie mẹ, rẹn palọ rẹ miẹn u. U wẹ, imẹ ne ọ ghe palọ, imẹ ne ọ ghe kitchen vbene ọ ye vbe na mẹ. Lare okhuo wẹ khin. Ah? Oh. Mẹ notice ẹre for some time wẹ a rre na, na do notice na wẹ from the way the room ọtẹn mẹ kue ye sẹ do sẹ kitchen na, ọ rhie ma wẹ, ọ wẹ vbe bi wẹ, etiko ẹre nọ. Avbe ne ọ guan. Uwu ihuẹn, ẹ wa na suẹn. E bedroom wẹ vbe boyfriend wẹ vbiẹ ọtẹn mwẹ. Wẹ ma mẹ te mẹ te nẹ, a ma wẹ kitchen, wa vbe ghe o. Ẹdẹ wa gbe wẹ, wa khuẹ sẹsẹsẹ, u ka yan obọ ka yan owẹ. Wa make call ne ọ ma ne use ni. Ghẹ Favour, ne I tama. I mwẹ emwi rhọkpa ne a tama wẹ. Oja ne u ya mẹ, u ya mẹ nẹ, abi? Don't worry. I gha gie Tommy mwẹ rre nẹ. E Tommy mwẹ gha rre, I da wẹ kpa, ọ mẹ kpa. You lie. Sonia, mudia, mudia. Oh, God. You lie. Wẹ hama wẹ. Favour. Ọ ghẹ tu gele ka maybe ọ mwẹ enu rhie ye unu talk and believe. Ọ ẹko ne u ya mu ọtẹn ekpia, emwa ni kẹre. You can't try that with my brother. Ọtẹn mwẹ ghe Tom, wẹ ti try with ẹ. Mẹ bẹghe nẹ wẹ, owa nẹ tọ gu mẹ gu wẹ. Oh, this family can never accommodate someone like you who is so characterless. U vbe gualọ uvbe dia gbe, u vbe gọ sẹ uwa tie mwẹ wẹ imẹ. Enyenyenyenyenye. Favour, don't dare me. I should not dare you. Ẹdẹ mẹ wa try, wa try. You know what? Ne, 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 wa try. From today, eh? The battle line, ọjọ rẹ ma wu wẹ, ọ ma de turn yan hu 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 wa na rẹ. Amiọ. We shall see. All right. Favour, we shall see. So, Arẹgbe, ya ke Tommy mwẹ rre nẹ. Tommy wẹ, ya gie rre nẹ. I gha lo wẹ. Hey! Again, I'm not going to my hin. Sonia, I na ku wẹ ghe owa na, eh? Wa regret ẹdẹ ne u want me turn. Okhuo wa miẹn ọhiẹn rẹ ẹghẹ owiẹ, ọ wẹ tie friend boy, ovbi eso a mu uwa ma ma na na. Ọ wa sẹ owiẹ wa ba na nia, ọ wa khọ nẹ ye uwu owa. You can't sweep your boyfriend's room, all you know how to do, wẹ ye uwu wẹ pa, ọ gha ru nẹ dia egbe, u rhie pada, u rhie la o, u are busy do all sorts of rubbish. Then you have the effrontery to ask me, wẹ kitchen na ye mwian na na. Try next time. Try, ẹ ma mu ikun wẹ. Nonsense. Rhie igho rre, rhie igho rre, rhie igho rre, rhie igho rre ne uwa ta na. Igho ọlọghọ na miẹn. Ẹ tọ vbe gu mwẹ vberriọ, ne uwẹ ghe te manage, a wa rhie igho rre baba phone, baba phone, baba phone. Ya, imẹ mwẹ emwa mwẹ, imẹ vbene imẹ ye igho ya, ẹ vbe ya ẹre school. Ja. Irẹn ghi igho lọghọ, ọmọ mẹ ye wa rhie igho. Mẹ sẹtin vbe rrie school nian. Ja, ne uwa mwẹ ya gbẹn wa. Ah, wa rhie igho rre. Irẹn gu mẹ wa gba nọ rre. Ya, ya, ma wi rre. Ah, Oga landlord. Yes, sir. Oga landlord. How you dey now? You don dey fresh. Well done, sir. Where your sister? Hey, my sister travel. My sister no dey house. Sister travel. My sister don travel 2 months ago. Ah, my sister no dey around. See, yeah? You take me with your sister. If I come this house again, eh? If I come this house again, you go spoil that door. Sorry now. Na your door. That's not your house. No be my, no be quarrel, oga. This one wey you just dey come so, the person dey offend. Tell your sister say make you give me. Okay, now not the problem. Tell your sister make e give me my money. Oga, I go tell her. This your shout no go do. I go tell her. If she call me, I go tell her. I go even My shout no go do anything, abi? No. You can come back to this house again, eh? You can come back to this house again and not give my money. Na that door wey you dey knack I dey beat. This oga landlord sef, he no understand. Eh, tell this woman, can't go see me, I never get issue. Oga landlord, I don tell you. No be this your ege landlord go dey buy bata na be bi wẹ. Ọba ni yue vbe wusẹ nu, ọ da gbe fo ki wa yo bọrọ akuma. Abeg, you dey go na you know. Igho ni wẹ, e miẹn vbe month na ma wẹ next month. Vbọ khin na, uwẹ na. Uwẹ mu mẹ gbe otu a, ina ya wẹ. Ite wa. Efe. Ih. Uwẹ a do na ya sẹ. Eh? Wa rhulẹ kitikiti, wa rhulẹ katakata. Vbene uwẹ ya rhulẹ gbele passage kan, ukpa mẹ ya landlord rre. Ẹho uwẹ, ọ te mu mẹ gbe otọ uwu bed. Eh? Na so we go dey dey. See dey there. Ukpa ni. Ukpa ni. Ukpa ni nu. Iye. Ugbẹn ti sotọ kọ, ne ọ ya wu. Ah, ovbi Igbo ni, uhunmwu dan. Ọ wa rre wa yin kue. Emwa ni kue, ni rre Igbo. I ma sure ghe iran kue iran go ọkọn. Ivbi Hausa iran te wẹ iran go ọkọn, but ọ ghi landlord ima na, uhunmwu dan. Imẹ bẹghe, imẹ take off. Irẹn wẹ ọ gha grab imẹ vbe na, evba ta ẹrọ. Abeg no dey. Ẹ ma vbọ ye. Iye, ah. Wẹ wẹ ne uwẹ rhie igho nẹ. My sister, 5 months. Vbe a na miẹn igho? 5 months. Ẹ i mọ e. Vbe a na miẹn igho yi? Ha. Ivbi Igbo wa ya o. Ọ ya ẹ. Ọ gha imẹ i danmwẹ. Ha, vbene uwẹ wa sọ sẹ na. Uwa ni 5 months vbe unu. U mwẹ emwi ya. Lare u mwẹ piẹn emwi yọ wẹ. I piẹn emwi yọ wẹ skin. Mẹ carry you waka. Wa gualọ yi. See your body, you be full option. Emwi ya na ku ya gue wẹ from head to toe. Unu ye siọn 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 ẹ ye wẹn ikebe. Huh? Mẹ a gha mwẹ ẹgbọ na, ẹdo na i gu imẹ. Ne u rhirhi a ta vbọ, vbene I gu wẹ guan na. You siọn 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 o, you carry breast o, you carry yansh o, ọni ma dẹdẹ kan mẹ. De wẹ maybe wẹ ne baba Ijebu na zua. Mẹ a win game ọkpa, mẹ ma pay 5 months nẹ. I pay 5 months nẹ. De, vbene mẹ rre emwa na, mẹ mwẹ egbe na ya ku. This place is reserved. No, na fresh na, ọ ma nu elu ẹse, ni vest ẹse. The vest. Taba ni. Oh. De kene na taba, iwẹ kene na taba. Edo aya wẹ wu ẹwu dun na. Gi ya wẹ, taba. Ẹ taba. 5 months ma. Two nights, you go taba. Two nights, you don. Abeg, I dey go. Wa zuọ, wa waste. You dey waste o. Wa waste. Why you dey wa do like kitikiti? Vbe ọ mobọ sunu da wa eva? Eh? Vbe a na miẹn wẹ wa eva i te wa harmonize ne uwa ku vbe na ghe wẹ ọkpa wa eva khin. Emwi dan ẹvbo ne na wẹ ne uwa do a stake mwẹ. Ne a na miẹn wẹ, ẹ na ẹzọ, akhuẹ ẹzọ. Vbọ khin? I i te vbe wan mẹ vbe rhie ukpu ye otọ vbe uwa mwẹ a? I nọ wa ta. Ohẹn sẹ, e peace a rrọọ. Do na mẹ te gu girlfriend wẹ guan wẹ ne ọ behave sẹ. Because ever she came into this house, the way ne ọ behave, I ma understand. Ọ na miẹn wẹ ne irẹn wẹ ne irẹn do a rhie obọ yan mu, as if I he gbe ma vbe ehin. Are we mates? Seriously, are we mates? Ẹ o lare, wẹ ukpo na bi mẹ a? Wẹ ukpo ni mẹ ye, a wẹ dẹ na biẹ mwẹ ne ọ ta. Ṣebí u họn nia. Di ni de tọ 20 minutes wẹ ne ọ do miẹn mwẹ fo. Ọ rhunmwuda ya vbe a hia sef. Anything we ya wo, wẹ ya wẹ. For what? Okay, gbara wẹ na wẹ, e peace ẹ ti a rọ. Ọsẹ ya. Wẹ Sonia guan, e peace ẹ ti a rọ, wẹ Sonia guan. I'm never ready o. I'm never ready. Yes. Fine now. Ọsẹ, it's enough. Worry, you can say no, no, no. Wo ke nu ka be. Ọsẹ. Brother, we go guan. We are respect, we are respect since then. We are respect. Again, girlfriend, what, me gbe ni abo got for what? Ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ. Favour ni khama wẹ kẹ, ọ de no vbe wẹ mu yin. A de ire ke nọ tuẹn je. U miẹn vbe odọ, u da. Get out of our house. You will not try it. Okay. Ba ye da gbọtun rere. Ayo gbe, ayo gbe. Awẹ ye ni te gbe te na vbe gbọ vbe. Eh? Hey, let me be very frank and sincere with you. Anyway, ọlọghọgbe. De a wẹ ọmwa ne imẹ nuẹn. I swear to God, wa kpa wa mwẹ rre nẹ. Turn. Yes, because you are a thorn on the flesh. A problem wa khin. A respect ọkpa, emwi kherhe. U mwẹ one single respect. U mwẹ, wa tẹ ne age, u sure u diẹn. Wẹ sure wẹ diẹn, nọ na younger sister mwẹ, that means u ghi dẹdẹ respect ẹre at all. It's not fair. Emwi ọkpa ne khian wa yin wa eva, wa lahọ. Wa gu mwẹ tọ, I ma dede rhie wẹ ye owa na, ru ni mẹ, gha ru ni mẹ ne u viọ ladian. Talk to your sister. Talk to my sister. Ọtẹn mwẹ ma ka ye vbenian ne uwẹ ya rre, ọ do ya fi mwẹ werriẹ. She has never been like this before. I ma ke ne uwẹ na miẹn mwẹ dan ne uwẹ guẹ na. Eh? Sometimes I wonder emwi ne I miẹn vbe egbe uẹ. Rhunmwuda, u ma gu mwẹ mu fua, u ma gu mwẹ miẹn. I'm just confused. Tom, mẹ wẹ te nẹ? Yes. I khian wa rinmwian lahọ, lahọ. Gu mwẹ sẹ ẹdẹ ẹre, lahọ wo. Ẹwẹ ne ọ vbe rrọọ lahọ wo, I miẹn avbe ye ne Osanobua rinmwian. Rhunmwuda, a dobọ miẹn wẹ, uyinmwẹ ọnrẹn ma gba. Wẹ vbe dọlọ uwẹ yi. Ne uwa ghe orhiọn mwẹ sotọ vbe owa mwẹ, lahọ. Ah, God. Even in my presence, wa raise a voice wa, as if wa bọ owa na mẹ, wa yan wa. Yeah, fine. From today, I ma ghi ne uwa gha ru emwi owa mwẹ. Since obu uwa, a i te ya iwẹ ne rhọkpa, wa ya gualọ house help ne ọ gha gu mwẹ gba owa na. It's as simple as that. Better. Ọ wa ma sẹ. Ọ wa ma better. God, ya lu hẹ wẹ. Ọ wa ma better. It's enough. Okhu wẹ hẹ rhie a ze ne house help. Why you here? U friend ebo wẹ te orhiọn kpa wẹ boyfriend wẹ. Wẹ ma rẹ nẹ o. Favour. U tọn ọkpa wẹ etiku. Favour, ọsẹ, uyinmwẹ ne ọ gu ẹvbo wa ni, ọ ma hẹ. Mama, ẹ ti possess character ni wa na. Favour, Favour, vbene mi yọ he mẹ ni, ohan go ti otọ no ko eni ẹvbo wa. You don't know me. I don't care to know you. Sonia, I don't care to know you. Whatever stuff you think you are made of, me, I'm equal to the task. I'm equal to the task. Ẹ wa na nọ. Ẹ ma wo gbaro wa na. Obẹ wu mu dan na. You see? Ghẹ, ọkpa fian na. Ọkpa fian na. Iye mwẹ, wa ghe, wa ghe. I ma ba vbe iye mwẹ, I ma ba vbe iwinna ọkpa ma wẹ eva vbọ. Hi? Emwa na, egemi dan ne ọ viọ ne imẹ na. Egbe emwi ọkpa ni a wẹ vbe na. Ah, igho ni ya wọ nana na, te a ya lẹ evbare, eh? Te vbe a vbe winni, te vbe a vbe winni, ọghe ọtẹn mwẹ vbe rre evba, mẹ ọkpa mwẹ mwẹ, eh? Oh. Ya wa bu okpia na rrie owa. Ya bu a rrie owa, ọkpa fian egemi na, wa ghe game. Eh? Ya tama ẹvbo imọ ẹfe, egbe agbọn ọkhọ ẹvbo nẹ, problem ya wa mu nẹ, problem. Ya vbe okpo ni vbe gbe kan ẹfe. Ọ okpo ne ọ gbe kan ẹfe vbe, ghe, mẹ ọ fi ege na na, o yan ẹvbo na, ọ miẹn. Bros, Ẹ wa na wẹ since then. Ẹ o, imẹ ma na tobọ imẹ a wẹ ẹre na na, wẹ ghẹ a khian owa na lẹga. Ẹ, ẹ kere ne imẹ ba ta nẹ, mẹ na wa fo. De kherhe ne u ta? De kherhe ne u ta? Na na wa miẹn wẹ usuan, u khian copycat. U ghi lele uyinmwẹ ọghe girlfriend mwẹ. Vbene uwa suan lele uviẹn ọghẹ na, Osa wẹ sẹ vbe gbe, Osanobua khian bọ yan uwa eva. Ọmọ wẹ sẹ, mẹ ka vbe wo owa na. Ah, ọ ba sẹ gbe imẹ ma rhan vbe na i kara. E girlfriend wẹ gu ẹguọn. Ọtẹn mwẹ ne kherhe okhin. Ọ ma khẹke ne I te gu ẹguọn. Ọ dọtun ne kherhe, ọ ni mi wẹ te gu girlfriend wẹ guan. Ẹ o, vbene ọ ye ni, ọ kpo vbene uwẹ ye ẹre ye, wẹ te gu ẹguọn. Ni gu ẹguọn. Yes, woman to woman, gu ẹguọn. Dọka wẹ gu girlfriend wẹ guan ni, ala ẹ mẹ ti ta lọ. Wa gu ẹguọn, gu ẹguọn, rhunmwuda ọ ni vbe mu ni mẹ agbọn. Osanobua ye obọ, obọ ma gbe mwẹ, a ma wẹ, ẹ ti tobọ mwẹ wẹ, owa mwẹ nọ. Ni ti nọ, ni mọ wa wa. Okay. Ẹhẹn, I wo ye ẹvbo, emwi ya vbe ye ẹvbo dọ. Vbọ nia khin? Ne Osa la wowo, ye Osa ba wu da zin ya rinmwian ruẹ. Ẹ do gbe wan. Ne Osa ẹ do gbe wan. Ẹ do gbe wan, no come kill me o, no kill me before my time. I never ready to die. You know say I no get handwork. I vbe winna. I vbe emwi ọkpa ni ru. Okay na. I vbe 5000. Vbene I ghẹ, vbe avbe boys, avbe young young boys eso, ni gele rre, a gberra erriọ ima na obọ nọkpa, wẹ a miẹn iran, iran mose. E girls ọ rhie igho ne iran, e girls. U ma ti gualọ girlfriend ọkpa, uwu school vbe evba ni, ọ vbe rhie izẹ kẹre, igho ni ye rre nẹ ne ọ ya pay school fees, ọ gha re ọ ru obọ ọkpa, ọ vbe ru obọ ọkpa. Wẹ i wẹ nene fine boy ba, u mu dread ye uhunmwu, mẹ understand wẹ, vbe a gba gbe imu a, a gbe uwẹ mẹ rre a. Ẹn. Okay, ghẹ i ta ru mwẹ, wa gbe wan. A khian odọ, Obado a la rẹrẹ, Obado a la rẹrẹ, da vbe sister me, sister me. Ẹ ti mwẹ vbe osa, Baba Ijebu ni wa vbe play ba, te 280 wa, wa vbe win. I ya te ya dele emwi evba ye owa, I vbe wọn mwẹ, I vbe emwi rhọkpa ọmwa mwẹ a gbe oghian mwẹ wa. Ọma mẹ a wẹ 2000 naira gie uwẹ vbe POS, mẹ ye 800 naira vbe ya degbe yi. Ẹ ọdọ, Obado a tẹ, Obado a la rẹrẹ wa. On my phone. I love you too. Bye bye. Bye bye. Mẹ vbe love uwẹ, bye bye. Yeah, yeah. Oyo khama, u gbe wan. Ọni mu ya uwẹ tobọ. Mọ tobọ, ya tobọ mwẹ vbe levba ẹre na rhunmwuda iran wẹ ne a ya gie ọmwa ne ọ rre owa uhunmwu ne ẹ yo, a wa gie ne ọ rre ori. Ẹ na wẹ ne tobọ mwẹ wẹ ọ ma sẹ. Ọni sokpan wẹ rẹn wẹ mẹ ya pamper ọtẹn na ẹ ma. Ọtẹn aro wa tobọ wẹ ni, ẹ ma jẹ na. You're very stupid. De ne u yọ ni khare. De ne u ho ne u ta. Ẹ o, ne na pamper ọtẹn mwẹ. Uwẹ tobọ uwẹ, uwẹ gua, wẹ a tobọ wẹ la ko ne u na levba ẹre ne ọ ma nọ ma ya. Ne u na tell me pamper, what are you my girlfriend for? Are you serious? Yes. Ẹ o, u ma rhie mwẹ ye uwa, uwa kẹghẹ na lo mwẹ. Ma bẹghe agbọn wẹ na, dẹghẹ ne a ya lo wẹ, ma na so, e kara uyinmwẹ wẹ, eba ma, eba khian dẹ ọ ma dẹ ma, ne ekhue na mu wẹ na, mẹ gba wẹ fo nẹ wẹ uyinmwẹ wẹ ma. I wa wẹ mẹ wẹ kẹkan, ọ na ye rre owa mwẹ. Vbene u ta na. Yes, that's the truth. 'Cause character wẹ, ọ gbe iwẹn fo. I'm only concerned, rhunmwuda irẹn wa late vbe iwinna. Gu mwẹ late. Ọ ghi mẹ ya carry evbare nẹ vbe na ke a rre iwinna rhunmwuda ọha mẹ kabọ gbe mwẹ. Irẹn ghẹ wọn mwẹ rre uwu freezer. So, ya tobọ mwẹ tẹ ba ye. Wọn, uwẹ sẹ. Ha, na wa o, ẹ ma o, ẹ ma vbene u ya lọ, vbene u ya pamper ọtuẹn, ẹ ma. Tobọ wẹ vbe ya ghẹ ya, ọ ma make sense now. Wẹ na ma pamper. Wẹ na ma pamper, wẹ ne u ma ti wẹ emwi rhọkpa. Eh? La wo wo, I ma dẹdẹ na ye owiẹ na vbe dẹgbe suẹn atalọ. A rhie eke ne u ye, ya tobọ mwẹ fẹko la ẹ. Ẹ te ya tobọ mwẹ lẹ na, ya tobọ mwẹ lẹ, a khian. Ghẹ, miẹn vbene u miẹn mwẹ na, vbene u wa miẹn mwẹ na, I wa, I ye te lele okpia suffer. Mwẹ wa sẹ, ne I tama wẹ. Ah. Mwẹ wa sẹ. Let me tell you. Since you can't tell me, ya kpọlọ. Ya. Madam, Hey, hey, which kind of rubbish be that one now? I like the kind thing wey you dey talk. Ojo mi ọmọ ojo wa ya no mu gbon ko. E do aye gba vbe ni, avbe okpeni, e do amu gba okpeni ni mẹ go say rubbish ni. You get work before. Me no get work. Me no get work. Me, my sister. You get work. La, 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 ni sẹ la wo. I ma ọni noise gbe la wo. Either wa stress egbe mẹ na. I get job proposal for you. Job proposal? Which kind of job be that one? What I want now? On my old client in Okpa. Ọ wẹ irẹn need a house girl. Ọ wẹ girlfriend irẹn vbe ọtẹn irẹn, iran wa gha gha gha, iran lele iran kpọkpan. So irẹn need ọmwa ne ọ khian lele ne ọ khian khian owa ne irẹn. Are you interested? I don suffer for your hand o. Wa lele ẹre, ne uwa khian, ne u dey useful for once. I suffer nẹ vbe obọ ruẹ. Sato, mẹ suffer nẹ vbe obọ uwẹ. Wẹ ma miẹn iwinna agbọn te imẹ ye house girl. Vbene imẹ wa zọ sẹ na, mẹ ya wẹ house girl lele okpia kpa. Which kind rubbish be this? Why you see me finish now? Why you dey do me like this? Na so you see me finish? House girl. Okay, why you not do the house girl? Why you not do am? I get work o. I no be like you. You get work? You dey win am. Which work? Which work? Iwinna igbe adia. Ẹ wẹ te iwinna. Ne iran na do ka wẹ bolo wẹ wo wa ni wa rhie so wa so ọmọ ẹvbiẹ, ukhin, uwin, uwin, ọmọ ẹvbiẹ, ọni iwinna. Ilele landlord. If landlord come, I dey chest out my full chest. Ilele landlord, mẹ je vbe uwẹ. A nọ wẹ 1000, but u miẹn rre ladian. I nẹ I nọ kan mwa sẹ, vbene uwa si wa zọ kua kẹkan. You dey waste. Don suffer. I no fit be like you na. No be your fault. See, wait, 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 ma tell you. So you dey waste na. I no blame you. I no blame you. You know why I blame? Na Baba Ijebu I blame. See, I no be say my man, the day when I see that man wey dem dey call Baba Ijebu, I will beat am. I will slap am for this town. I gha wa miẹn, I wa gbe, mẹ wa face, mẹ wa face kpa blow to blow, I gbe. Because e rubbish nọ. Titi mẹ gele winna, vbene mẹ ya fi eri, mẹ ya miẹn igho vbe obọ. Mẹ ya te live life mẹ vbe gani na. You come dey there dey talk to me. When I dey drive my car, my Lexus, no be your fault, sha. Na Baba Ijebu, me I first yan, sha. Ni mẹ ka miẹn ọnẹ. Ni mẹ ka miẹn Baba Ijebu nẹ. You be fool at 40. Ikhuo mu wẹ. Baba Ijebu, Baba Ijebu, Baba Ijebu. Vbene uwẹ gba sẹ na. U mwẹ nu. Your fault. I nẹ nọ kama sẹ, ọ ma sikan wẹ. Ẹ rọ wẹ kpo. Baba Ijebu, ikhuo mu wẹ at your age. Don't worry. See, ma tell you, no be only something wey you dey do so. I know say you no get shit for yansh. The money na 50K. If you dey interested, you go tell me. If you no dey interested, you go tell me. Huh? You say? Free house, free food. 50K. Baba Ijebu, Baba Ijebu. E dey aladian ne wẹ. Even though na wẹ Baba Ijebu no be your mate. Aku, dey play. 50K. 0, 0, 0, 0, 0. 50K. This one big. 50K. This one. Mẹ nọ. Epa dọmọ, sir. Vbe uwa? Oye. Oye, sir, dọmọ. Oye. Yes, sir. De emwi khian sẹtin unu? Emwi rhọkpa vberriọ, sir, mẹ khian wẹ emwi ne uwẹ, sir. I do winna vbe owa ruẹ na. U do winna vbe owa imẹ? Yes, sir. I ma yerre ghi khama ọmwa wẹ ne ọ do winna mẹ vbe owa. Avbe iwinna nọ nii. Epa ghẹ, avbe iwẹn ya ne ọ rre owa na, avbe owa na, avbe eke ne ọ gbe iwẹn vbe owa na. Ghẹ, I ya ẹtin kpolo ya dọlọ ẹji nuẹn. Ẹ i re do ru, sir. Vbe owa imẹ? I ma gie na tie ọmwa rhọkpa do winna mẹ vbe owa. Epa ghẹ, eni mwẹ, ọ Efe. Ọ sẹ vbe wẹ Osato. Ọ gie mwẹ a dẹ, ọ gualọ ọmwa ne ọ winna nọ, Osato amwẹ. Ẹhẹ, ọ sẹ vbe nọ, sir. Ọ ma. Dọmọ, sir. La owa ne ma wẹ ke ne uwa khian o. Ni la owa? Yes, la. Ni la owa? Epa dọmọ. Sorry. Good night. Good afternoon. La owa. Yes, brother, dọmọ. Ẹghẹ ne Osato amwẹ rhie ne ọ do a khian owa ni ma na. Oh, that's nice o. Yes, sir. That's nice. Come. Yes. Come. Ọni de nọ na hia mẹ tie o. Hi, hi, sister, mẹ, ọga hin. Ẹvbo ne uwa na sẹ na, ikiri mẹ na ka winna, wa miẹn. Avbe big, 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 big mansion. Owa na kherhe na, o clean everything cleanable. Owa na kherhe abi? Everything winna vbọ, eya ha. Anyway. Vbene u ta na vbe ma, eh? La ọ ya ma ẹre mẹ. Okay. Ke ma stay. Ih, wa ma ẹre mẹ na. Ọga nọ. Sister, sokpan, I ma mu ẹkpo mwẹ rre. Oh. Ẹkpo mwẹ, avbe instrument mwẹ, avbe emwi ya fẹfẹ, avbe emwi ya winna, avbe weapon mwẹ, ya clean emwi ya, ya clean, I ma mu rre. I ma mu rre. Ọ instrument nọ rrọọ, ne ma vbe mwẹ, ne ma vbe ya khian owa. Abi? Emwi ne ọ sunu, wẹ ka, gie ka ya ma wo owa wẹ nẹ, a zẹ kpe wẹ te iran khian ya viẹ emwi ya winna. Wẹ ka lele imẹ ne I ma wẹ. Okay, so dey later nọ, wẹ te ya rrie, wa wẹ na viẹ, avbe emwi ni ne ima do gua ni, avbe instrument ni, avbe weapon ni, avbe ya. Avbe ya. Uye weapon ni ya gbele avbe iwinna rre owa na. Kakabọ. You are like, you are like. Ghẹ vbe ọ ghi mẹ vbe ọ khin mẹ ma mu ẹgẹ na. Ọ ma mu yeye. Sonia. Spirit mwẹ ma accept ẹgẹ na. Sonia, spirit wa ghe yo, spirit wẹ ka wa lẹ ọlẹ rre. No need. Ne orhiọn wẹ a ya muẹn. Wẹ te wẹ orhiọn ne ọ vbe gu wẹ vbe a wẹ nian, wẹ spirit wẹ ma muẹn. Ẹ te spirit wẹ wẹ gbe nọ do muẹn. Mẹ gu wẹ guan. Wẹ gu wẹ guan. I gu wẹ guan. Ẹ gu wẹ guan. Costa. Come back. Ọ wẹ vbe tuagbe. Ọ wẹ tuagbe. U vbe miẹn ọmwa ne ọ khian vbe ru iyobọ nuẹn. Vbene ẹrinmwi nẹ ye uwẹ obọ ni, wẹ te winna, wẹ te kpolo, wẹ te ru emwi rhọkpa. U vbe miẹn ọmwa na wẹ ne ọ vbe do gha ru iyobọ nuẹn, ne uwa vbe ya ghọghọ. U ye vbe kha wọ na mama sẹ, de emwi na ya mu rre. La ni sẹ, ọ ni sẹ, I ma like vbene u ya unu a rhie obọ tuẹn yan mu. I ma like ẹre. Okay, ọ miẹn fo ni, I ma like ẹre. Miẹn fo nọ ni. La ni sẹ. U wẹ emwi ne ọ khẹke, ọ na miẹn ọfo. I blame you. Vbe miẹn ọmwa ne ọ vbe do ru iyobọ nuẹn. I gie ne ọ ru iyobọ mẹ. Wẹ te wo a. Wẹ te. Ẹfe. Ah, ma. Oye, ẹ sẹ ma. E bread na. Gu mwẹ toast ẹre with fried egg. Kẹkẹ vbe peanut butter. Ma? Iyẹn. I wẹ ne u gu mwẹ toast ẹre with fried egg and peanut butter. U yayi wa mẹ te wẹ. Ma? Eh? Uzi girl, rhunmwuda boyfriend mwẹ yan kpa owa nẹ nọ rhie unu. Wẹ ni ta, ma gẹ take your time o. Yes, ma. Hey. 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 Okhuo vbe dee. Wa zọ ẹban. Fry egg. Peanut butter. Ẹo. Okay, ọ na wẹ ne toast ẹre. Yes, ma. Toast. Hello, baby. How are you? Toast ẹre. Vamos, vamos. Yeah, you are. Ah, okay. Aya, oh. That's true. Ah, ọmọ wa sunu. Ẹrẹ̀yẹn. Ẹrẹ̀yẹn. Kanu. Emma, ọga wa nọ. Ẹfe, sa, ma. Ẹfe, vbe na wẹ emwi? Ẹnu na, ẹnu wẹ ne I ya wẹ, erriọ I ya wẹ. De emwi ne u wẹ emwa na yi? Ẹnu wa describe ẹre ba, erriọ wa, u na wẹ ne I toast ẹre. I say toast, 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 ọ ma gu mwẹ guan emwi, ọkpa rọ ne I ma tama ẹn, I tie ẹre ne I ya, ọ ma zẹ mwẹ re. U na wẹ peanut fries, I wa ghẹ wẹ peanut rrọọ, I sa wẹ, ẹ na tule ma rre yo, ne Osa kha vbe ototọ ẹvbo nọ, ẹ na dẹ, I sa wẹ. Ẹ na rre, ẹ gọ ọkpa ye ne Osa kha wẹ iyẹn nẹ, ne ye vbe epa kpa do dile, ẹ na wẹ ne I wa si gẹ mu ẹre vberriọ. I toast ẹre, wẹ vbe ya, wẹ vbe ya ye Osa. Ẹfe, Ẹfe, erriọ uwẹ kuan. Ma? Erriọ uwẹ kuan, mẹ wẹ u gie boyfriend ni. Ẹnu kẹmwẹ ẹ ru. Ẹ ru exactly vbene uwẹ. De ne ekhue na mu wẹ, ne ọ khẹke ne ọ sa do breakfast. Ẹ o, de ne ekhue na mu ẹ, ne ọ khẹke ne ọ la okhuo ne ọ lele ẹre mẹ. Ẹ o, you have a problem with cooking, you have a problem with cleaning, emwi ya wa, you have a problem with that. Abi iran tie ẹbọ ne uwẹ ne uwẹ ti gua lele ẹre, na na miẹn wẹ, irẹn, ọ khian ya lele ẹre mẹ. Look at the nonsense. Ghe nonsense ne ọ lere. Well, I ma blame, wẹ blame, because I ghẹ nẹ, vbene I ka ta, ẹre ni ọ nẹ u ye uwẹ obọ, you can't do nothing. U wa wẹ emwi rhọkpa, ekhue muẹn, ekhue muẹn. You are a disgrace. Okay. Ọ ni gu mwẹ ghẹ, I gualọ ẹre. Madam, ma, mama, Ni ọre. I wẹ ne u họe, wa nọ mwẹ de ne u họe. La ya rre ban o, ọ re kere bọbọ na. Iran. Vbene a ya wẹ problem na, eh? I mu evbare ye otọ na, evbare mẹ ga. U ghi do viọ ukhu ba ẹre. Eh? Uwẹ, ọ khara kua khian, ọ khara. Ibi wa lo owa na ya fo. E bucket rrọọ, e rubber rrọọ, eh? Ọ wẹ ya ọkpọ. Erriọ gẹ na jia. Eh? Vbene ya vbe khuẹn mwẹ na, eh? Ikukpẹ ro ne imẹ gualọ vbe owa na, I ma miẹn bucket. Ọ wẹ ne ọkpọ, ọ viọ ukpọn mẹ ne ọ ma mu bucket ba ẹre. Eh? Ye na vbe miẹn bucket. Okay, maybe wẹ toilet. Iye a wẹ toilet. E toilet. Okay, ukpọn na na wẹ. Efe. Ma. Efe. Ma. Ukpọn ne imẹ viọ ne uwẹ si mẹ ke kpa, ẹ ye na khin na. Ma. Mẹ wẹ ọka nẹ si. Sokpan I ma miẹn bucket. I ma miẹn rọba ya ọre. I ma miẹn bucket ye otọ ni ya ọre. Ẹ nọ. Ẹ ri wẹ kọn a. Ẹ o ma. Ẹ ri wẹ kọn a. Ẹ o ma. Vbene owa na wa digba sẹ vbene ọ mu sisẹ na. Owa na hẹkẹ na na lu rọba. E washing machine ma lo owa na. Ẹ rọba vbe digue. Ẹzọ la wẹ gbe. Sonia, wa la kpẹ yan ẹn vbene ọ khọn wẹ. Wa lele ẹguighe ọ ma ọkpọn wẹ. Ẹ na wẹ wẹ, ẹ obọ ya ọkpọn owa na. Osumo na tama wẹ, e washing machine a lo owa na ya ọkpọn. Ọ nu rhie a rhie kere washing machine, u ma wẹ ghẹ vbene a ya lu ẹre hẹ, u ma tọ ni ma rẹn, wa do a la kpẹ yan emwa na. Mẹ vbe gu uwẹ guan ba. Mẹ vbe tie uwẹ na je na ra uwẹ ni wẹ vbọ. U vbe de mẹ a? Di mẹ vbe de ne uwẹ. Wẹ ghi mẹ, mẹ na gele rre ne uwẹ, wẹ evba compound na ẹ gu mẹ gu uwẹ na. Uwẹ vbe ọni. Ẹ o so na de ne ọ bọ uwẹ. A ovbi ẹsọn a miẹn uwa, u miẹn na nẹ na, u viọ obọ tua tọ. Zẹrẹ ne ukpọn mẹ, baba la wẹ gbe vbe agbọn. Ọ ma je, ghẹ ne I tama wẹ, imẹ ghẹ nuẹn ye. Ya gie boyfriend mwẹ rre nẹ, ne I talọ mẹ. Tama. Uwẹ ọnrẹn. Ovbi ẹsọn a miẹn uwa, ne ọ ma miẹn gẹ kẹkan zẹ vbe owa. So, yes, owa vbe nene ọ zẹ ya, u yangan, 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 yangan. O, uwẹ ne ọ rrọọ. Ma. Hi Osanobua. Ma, everything, ma. Yes, ma. Ẹ vbe a gu wẹ do le owa na. Yes, ma. Ẹhẹn. Wẹ na miẹn una wẹ, ọ na fukpọn ne una họ ne una gele miẹn ẹre. Ẹ, ọ wẹ ni ọ. Wẹ tama from today. Ẹ de gbe ọkpọn ne ọ ma rhọkpa. Yes, ma. Ẹ vbe a gu do le. Yes, ma. Hi Osanobua. Yes, ma, yes, ma. Ma. Oh, it's baba, if you look where we go, ma. Ma. Go back to your kitchen. I live at the. Hi Osanobua. Ma, yes, ma. Ma, yes, ma. Eru a wa zọ wan re, Sonia ọ ya wẹ ya khin ẹ nọ kotọ. Ọ ghe Sonia nọ rrọọ, eh? Mẹ vbe gẹ, mẹ nọ miẹn miẹn. Efe. Ma. Emwi wẹ I tama ruẹ wẹ, between wẹ vbe Sonia, ẹ gia fian fian. Ẹ gia fian fian for anything, wa kua mu rhie otọ, mẹ ru wẹ yeke. Iwinna ne uwa do, u do winna owa na, wa kua ma ọyọ, wa mind business, so that is all you need. To bẹghe. Ẹhẹn. Ah, sister, ọmwa esi, ọ wa kele khin. Ọmwa ne ọ wa miẹn ekhọe ne ọ ma wa khin. Afianma te fian mwẹ nẹ, ọmwa na tie mu mwẹ na wẹ, eso na i wa rre na, ọ ya tama ọga wẹ, ghe emwi ne I ru, ọga do gu mwẹ fua vbe owa na rre. Ọmwa na tie mu mwẹ. Evba wẹ na ba ẹko. Ọ wa rhie ma, u ma gele understand ọtẹn mwẹ, wẹ wẹ na lele. Ọtẹn mwẹ ne okpia ni, eh? Ọ mwẹ te mislead ẹre. Ẹ i vbe mu gie ye ke ọmwa okhọ. Ẹ i vbe advice ọmwa rhọkpa ya wẹ, not even imẹ ne ọ tiọn ẹn. Emwi ne ọ kọ orhiọn rre, ọ ya wẹ emwi. Levba sẹ, ọ ma wẹ emwi dan na. After all, u ma rẹn emwi hia ya, vbene a wẹ emwi hia vbe owa na. By now, wẹ vbene a ya lo washing machine. Ah, kakabọ. I wa rẹn vbene a wa ya lo ẹre nẹ. Hẹ, uwẹ ne ọ wa gbe iwẹn. Imi a wa rọ evba khuẹ. Sokpan vbene emẹ shi ya so, o vu. Erriọ tu, especially current na wa fu. Erriọ wa tu. So, ẹni dẹ ma fian ma. Sonia, wọn yo ni hia ya lele iwe mi ẹvbo wa na because ọmọ nọ mẹ hot temper ni. Kakabọ. Meanwhile, ọ wu ukpọn nọ rrọọ ni, ne ọ sẹ ne okpẹ ukpọn, okhian ẹhọ mẹ na. Wọn dobọ arọ sẹ ne ọ gbe imọ, irẹn vbe ya tobọ mwẹ ya ho ẹre. Okay. But, akhuẹ, you need special food. Special food. Anything tama mwẹ, anything ne u wa tama mwẹ, ẹdẹkegbe wẹ nọ nẹ. Evba ni o ni o iyan wo. I, iyan wo kẹkan. I, sister, ọga mẹ khin vbọ. Mẹ a sẹ ogho ne uwẹ. Bẹghe mẹ na rrie igue. Mẹ a sẹ ogho vbene iye mẹ ya ma mẹ re. Ọ tiki, ọ ye kpọtọ, kpọtọ, kpọtọ. Ah, mẹ a sẹ ogho ne uwẹ, sister, u ghi rrie evba vbe. Ọ ni wẹ wa de wa, wa hia vbọ. Kakabọ, kakabọ. Problem solved. Problem solved. Dem no wa sunu la, u na lele, wa khuẹ. U ka rhie ọghe mwẹ vbe obọ ọkpa because ọtẹn ne okpia, ọ vbe like egbe. Ah. Ma nọ short ration. Iwinna a ti wa nẹ. Ọ gha ma da ye. You are a good person. Ẹdẹkegbe vbe akhuẹ wẹ ke yọ rre, mẹ lẹ nẹ. You trust me? Ẹdẹkegbe, mẹ wẹ nẹ. Guys, then ya finish emwi o. Yes, ma. Yes, ma. Wẹ vbe ma. Fẹ ma. sunu vbe nodẹ, I ma he ro ne girl ni ye iwinna emwa na ghẹ fe. Iye ne u khama ẹre nọkpa, ọ stop iwinna na, iwinna emwa na. Ọ vbe vbọ sunu? Imẹ na viọ ukpọn nẹ, ẹfe ma ọ. Ẹghẹ, my dear, ọ ghe ne uwẹ ta ni wẹ ọkpa, ẹmwẹ ke ne ọ rhie. Ẹmwẹ ke ne ọ rhie, yes. Rhunmwuda, emwi ne ọ ma ma rẹn, a ma ẹre. De any mistake na rrọọ ne ọ rhirhi make, wa bẹghe na, ẹghẹ ni ọ ma fian vberriọ. U ma ẹre. Vbe khuẹ ba. Ẹ o, ne I ma ẹre, after igho rẹrẹ ne ima pay nẹ. Point of correction. Ẹ wọ pay igho, mẹ ọ pay igho nẹ. Yes, mẹ ọ pay igho nẹ, mẹ ọ vbe determine dọ ọkpa dẹ ẹkpa. And I kha nẹ wẹ ẹmwẹ ke ne ọ rhie. So for you, then emwi rhọkpa rrọọ ne u say don't make a mistake. U ma emwi vbene a ya winna ẹre. Ẹ do a khama mwẹ emwa wẹ, rhie ma ọna mwẹ ma. De eso rrọọ ne ọ ma wẹ vbe tobọ uwẹ vbe wẹ. Emwi ya a stress house girl yi. Ah, we are tired. Of course. I khama wẹ nẹ. Ẹmwẹ ke ne ọ rhie, period. Ọ ma yọn. Ọ ma họn họn, because I ma bẹghe emwi ne uwẹ ne girl ni, ne ẹ ti ru, ovbi ẹre, anytime ọ ya make a mistake, a khama ẹre wẹ emwi na na, ọ wẹ, I dẹgbe correct ẹre, and she's doing fine. I don't know. Ẹmwẹ ke ne ọ rhie o. U bẹghe, ọna ọkpa wa sẹ wẹ, sweet mouth. Yes. Uwẹ te wẹ emwi rhọkpa. Uwẹ te wẹ emwi rhọkpa. Even apple kẹkan na vbe na house girl vbe do kpẹ vbe viọ ye emwa na. Osanobua khian zẹvbe. What's going on? What do you get now? Ma? What have you? Ma? Then I my. Sorry, ma. Sorry, ma. U wẹ rhie mẹ video wa na. Imẹ, sorry, ma. Sorry, ma. I te wẹ ne I do tama ruẹ wẹ evbare ga ni. I serve ẹre ye table nẹ, ma. Your boyfriend rre sẹ evba ni? Ẹn, ọ rre evba ni nẹ, ma. Ọ ma, get out. Yes, ma. Wa gua! Ẹni ọkpẹ! My brother. Wa tọ baba. Ọmọ yọ ni. Yeah, a girl ni. Eh? Ẹfe, ọ le evbare gbe. Imẹ kpọnmwẹ Osanobua wẹ, I ma make mistake, ẹdẹ ne ọ wa kha wẹ irẹn khian ya gẹ owa na, I ma lele kue. A girl ni, ah no, she's too good. Ye, iyan wo rhie emwi ẹn. Imẹ gha la ni ikpian bọ. Ma gie mẹ. A girl ni a lu wọn ẹre. Ọ na lu wọn ukpogi. Ẹdẹ. Ghẹ, a black soup ọghẹ. Ọga nọ wa ẹwẹ. Ẹwẹ. Eni le evbare gbe. In fact, ya vbe rhie mama kue. My brother, do our, the door is open. Iji. Kara, wẹ ọ gua le evba kpa, uyinmwẹ ọ gba nẹ. Wẹ ma bẹghe ne uwa mwẹ meeting. Yes, wẹ ma, wẹ carry away. Yes, difference rọ, difference rọ. About you, na re ni so wẹ. Ọ ma gbọ nọ. Wẹ wa rọ, wẹ go. Ah, boys. Iji. Wẹ ne gbegbe. Ọse mwẹ na yo gbe. Osanobua. Honey. Ẹ o, da owu ne ọ wa mu wẹ vbe na, na miẹn wẹ vbene iyan vbe owo ni rhiẹnrhiẹn sẹ, u ma vbe danmwẹ vbọ. Eh? Owu ọ wa mu wẹ sẹ vberriọ. Owu iyan vbe owo ni ma mu nẹ, owu ẹfe ọ gha mu, owu ẹfe wa nọ. Owu ọghe ẹfe. Ẹ o, de emwi ne ẹfe ru wẹ sẹ vberriọ, na na miẹn wẹ vbene evbare ni wa rhiẹnrhiẹn sẹ. U ma vbe wẹ ne u vbe ghẹ iyan vbe owo ni, ọga wa nọ. Eke ne ọ si mẹ na vbe confess wẹ, irẹn ma vbe rhie egbe evbare vberriọ ni dẹ. Ghẹ babe, ne imẹ ya suẹn aro iyan vbe owo, mẹ ma vbe rhie that kind of tasty food dẹ. Ọga wa nọ. Egẹ ni, eso wẹ ọ lewu, ọga nọ le evbare egbe. Ẹghọghọ ni vbọ, te diet. Ọ sẹ emọ na re. U diet. That means u wa miss. U wa miss rhunmwuda emwa vbene u ye, ọ khẹke ne u te da egbe evbare vberriọ. Well, wẹ lose because imẹ khian wa khama ẹre na ne ọ le egbe evbare ni, ni ma understand. Anyway, Wẹ ghẹ iran vbe mwẹ some African cuisine na vbe ye emwi na na vbe le, African traditional way. Ọ vbe ẹtin vbe diet wẹ. Wẹ te khama Efe wẹ ne ọ vbe gu wẹ vbe lọ ni rhunmwuda ẹghẹ ni. God forbid. God forbid. I te khama Efe ne ọ le egbe vbe vberriọ nọ. I mu obọ mwẹ ya tobọ mwẹ le. Inu e ka le dẹ. Ọni ọ sẹ wẹ ma na ru wẹ fire, ẹ vbe wẹ ne u fire ẹ. Ọni ọ sẹ na wẹ ne u, ọni ọ sẹ wẹ ma na ru ne u fire ẹ. Eh? Ne imẹ a ya fire Efe, I dẹ gbe rhie ba salary ọghẹ rhunmwuda ẹghẹ ni, ọga nọ. Ọ wa gua le evbare vbene a le, dọni ọkpa kẹkan nọ, iran wẹ, the way to a man's heart is through his stomach. Ọ kha ni ọga wa nọ. Ọ wa ma vberriọ, iye ke ne u zẹ. Wa vbe wẹ, rhie la kpo ne u bọ wọn. Rhie la kpo ne u bọ wọn. Ihọn. Ihọn. Ghẹ, de wẹ rhunmwuda emwi ne ima ta lele mwẹ wẹ, e house girl ghẹ ọ vbe lovbiẹ ke. Yes, ya gele wa wẹ. Ya gele wẹ rhunmwuda, a na wẹ na gbọdẹ na ta ẹmwata. Ẹghẹ ni, ẹ miẹn emwi ne ya ma. Ọ neat vbe ore, erriọ vbe neat vbe uwẹ re. Vbene uwẹ ye na na, u gua wẹ vbe rhọkpa. U gua wẹ vbe rhọkpa. There's nothing you know how to do. Gberra wẹ, u talọ, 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 wẹ mwẹ, wẹ mwẹ, wẹ mwẹ. A vbe wẹ ne u vbe do wẹ ọ gha sọn nọ rrọọ. Baby, egbe wọ mwẹ nẹ. Baby, I'm tired. Baby, egbe wọ mwẹ nẹ. Ya ẹwẹ, u ta lele mwẹ khian. De ni na ẹn egbe mwẹ gbe. Yes. Ya gele wa wipe ẹ. Wa ji ẹ. Epa, so na sẹ, lẹsẹ ni ya. Ọ sẹ, wẹ rhie evbare nẹ. Ẹ o, I ma he sokpan ọghe mwẹ ru ko ni. No, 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 ọ sunu, eh? Go to the kitchen, your pan, ma ye vbe dian. Ni do ba wa ẹ ma. Yes. De no handle one. Iwa ẹre emwa ne ọ hẹn do tota e dani ba ne ọ rrie evbare. I understand. What do you mean? What do you mean? Ọtẹn mwẹ ne ọ yan wa, wẹ ne ọ do mu evbare, ne ọ mu evbare vbe kitchen, deba ma rrie evbare. Wẹ wa wọ mwẹ. Ẹ to gu ma rrie evbare na gbọn nọ. Ẹ ọ ma na gbọn. To hẹn rrie evbare, ọ rrie evbare vbe uko ni. Wẹ vbọ sunu. Ọ do tota e dani. Wẹ vbọ sunu nọ na rrie evbare vbe uko ni. A rrie kitchen mu evbare wẹ. Please do it. Efe, fine, you call me. Beg evbare ni. Do tell me, ọmọ mwẹ gbe. Ma. Do tell me, totally evbare. Ma. Ido. Ẹhẹn na. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ọmọ mwẹ gbe. Do ọmọ mwẹ gbe, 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 gbe. Wa yọ ma hin slave. Koyo. Dọmọ. Ole ra egbe sha. Ije, ma, ne na vbe luggage, ko ya ye uwu moto nẹ. Yes, ma. Ma wa kua, ya miss wẹ. Mo miss wẹ sẹ, but no problem. Eke ghere yan kpẹ o, de wa sọ ya ya call. Wa ni fo wa miẹn ghẹ ya talọ. Ya kpa. Ya wa ya miss ẹ, ya, ya, ya. Oh, ma, oh, ma, I love you. All right, let's go. Okay, bye bye. All right. Bye bye. Wa gba wo wa o. Yes, sir. Sir, my family will always. Ma, ma gboya. Oh. Kamala wa. Ya miss ẹ, wẹ miss ẹ, ilọ wẹ, ilọ. La, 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 wa. Ma! Na, ọ wa nọ gba ye, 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 ye. Ọmọ sẹ. Ah. Sotọ. Azẹ ẹre zọ wẹ kpa. Ọkọ wẹ ne fi wa. Wa eva wa la ye wa na. Oyo. Efe. Sir. Come. You want to take a break? Wa wo ko ni? I wa wẹ ni kere. Wẹ ni, emwi rhọkpa ne u rhirhi a take a break, eh? Ni take a break? Yes. Rhie ukpu ne u do, ne u sa ayọn ne u gha dee ne u do tota ke ima ne u ghi fi, eh? Why? I ma understand. Ne house girl ne ọ do tota ke ima ne ọ wan ayọn. And I see finish. They see finish nọ ni. Abeg, abeg. I don't like that idea at all. Wẹ ọ ma house help nọ, ẹ ghi ẹtin free vbene a ghe, ovbi erha ovbi iye. As far as I'm concerned, owa na, everybody is family. So, ima khian live vberriọ. Ẹhẹn, ya rhie ukpu rre ne ọ do tota mọ. De ke ne ọ tota yi? I ma understand. But ọ wẹ wo ne ọ do tota. De ke ne ọ tota yi? Ọ ma gha wẹ emwi ne ọ wa wu de tọ wẹ emwi a. Wa ni sẹ, iwa ẹre na. De wa nọ ni. Hey, owa mwa, I don't like that idea of where ọmwa na ghẹ house help nọ, emwi rhọkpa. She's family, as far as I'm concerned. Ọkpa vbe uwu ima, ọ okay. The total. Yes, sir. Oh, okay, fine. Wẹ nọ sunu. Yeah. You kpu. Sẹ nene wine nọ a dee do tota. Dee do tota. Okay. Gu ima vbe television na kherhe. Okay, sir. Mọ? Yes, sir. This movie is interesting. Emwi da nọ wọ na vbe tota ke ima vbe ya. Gẹ, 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 mọ ya mi. Ọ ya miẹn mwẹ fo, a kue ya gha gu ẹguan, ẹ ghi te, ọ ghi vbe slack slack. What's all this now? Daddy, we could realize the way you want to run my one. And then, yes, sir. Yes, sir. Good. Yes, sir. Good. Ah, ọ wẹ sana wẹ na wa wan kpuvu. Ẹ bọdọ. Na bread no dey ame. Ina. Epa dọbọ sa. Ọ wa rhiẹrhiẹ. I would like it. Ah, that's good. Musa. Efe. Sir? Obi mẹ ni. Yeah, yes, sir. Wọ́n wò bọ̀ wẹ̀. Ya, ọ̀ẹ́. O wa họ. But ọna ma gbe wẹn. Yes, my dad is still very clean. Yes. Okay, sir. Ọ ma, isa ẹmwẹ mianmian do rrie. Okay, sir. All right. Okay, sir. Ọtẹn, ọbokhian, ọnọna wa ya sẹ ọhian vbe egbe vbe edian. Wẹ kene fridge ye, ya tobọ wẹ rrie. No, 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 no. You might need anyone. Ask them. Efe. Ẹhẹn. Erha round. I levba ye otọ. Ọ wẹ ne ọ levba ye otọ. Ọ ma kẹ ya levba ye, irẹn vbe egẹ mwẹ iran ladian, iran ya dẹlẹ emwi. Like how long iran ya rre? Osanobua mwẹ. Mẹ ọ khin wẹ a to stay house girl mẹ a? No, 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 no. Uwẹ wa need ra re. U ma rherhe rre vbe na. Emwi ne ọ sunu. Wa zin egbe, ma ghe ne iran ya rre, but iran rre, iran levba ẹre na. Eh? Vbene ọ wa ye na, mẹ wa bẹghe ma na wẹ dẹdẹ to disturb anybody, ẹ na wa tobọ mwẹ la the fridge na ya rrie, ọna ne ya step down. Wẹ emwi ne ọ ye na, but obọ wẹ wẹ ya rrie evba, ọnọna wa vbe fo ba na vbe rrie ọvbehe. You understand? Mi wa need, based on that, any mi wa need, or email, you understand? Okay. Ya gele wẹ, emwi ughu gha da dọghe mu o. Ọ ma, vbene ọ ye na, de nene evbare, de iran na rre, ọ na lẹ nẹ, ye te wẹ na wẹ bi egbe. No, bad market ni khin na, na de ya plan, na de ya de. So, evbare, Efe, ọ wa rhie ne uwẹ vberriọ na. No, she's a good cook, ọ ga le. Agreed, agreed. But erha na ni vbe erha na, ọ ma khian rre sẹ. Agree. Ghẹ Paul, wẹ ne khama, I Osanobua rẹn na. E do vbe gbe try call number na. Vbene a wẹ nonsense nẹ? Ha? A di iran rhie obọ otọ iwinna, de ne ọ ghi ọghọ ẹvbo. Mẹ ọ gi iran rhie obọ otọ iwinna. Ẹ dọlegbe danmwẹ ẹghẹ. Ẹ dọlegbe danmwẹ ẹghẹ. Mẹ ne u miẹn vbe agbọn. Mẹ ọ si yu ẹgbẹ a, ovbi ogu agbọn, ovbi ogu ẹre. A guọguọ. Come on. Where this one will live life for me? Ẹ gha gbo. Nene vbe ne ọ ma ma lule. Come on, you lule ma. Yes, ma. Oh, you here? Yes, ma. Da ile vbe ani. Ba o je wa sùn. Efe, ma. Eni wẹ ne wife ni. Wẹ mi ya. Mẹ. A rhie ẹki irẹn ghe ma emwi ne a gbẹn ye evba. Vbe gie customer mwẹ vbe ẹki. Ena ya. Vbe ena ya yi? Sorry, ma. Iwu ne u rhie nẹ ne ọ viọ emwi ne ọ rre ne I gbẹn ye evba ni ne ọ viọ nuẹn. Cause irẹn ghi gua tie. Okay, ma. Mi igho. Yes, ma. Ọkhọn vbe la moto, ọkhọn vbe ye owẹ hin. Wẹn. Yes, ma. Ẹ vbe rere rre o. Yes, ma. A wẹ vbe odọ. Yes, ma. Ẹ lare. U ma rhie cellophane ya dẹ. Ya dẹ vbe ẹki, ma. Yeah. Yes, ma. A i vbe rre ẹkhu vba. So, Sonia, Sonia, what I don worry am? Ever since ọma gbẹrẹ kama ewura na. Sonia. Sonia, lẹ, ọ gha wẹ ne I ka ye, ọ ya wẹ ne I ma na ye mwẹ rre vbe life. Let me tell you, emwi ya fẹ ma nẹ. Iwinna mwẹ ne iran na ka khuẹn mwẹ, ne iran tie mwẹ egbe na, mẹ everything, wo gu ẹmwẹ. Ọ nọ ta na, wẹ ku imẹ nẹ, wo okpia mẹ ye. Irẹn wo okpia ye, but irẹn wẹ ne okpia ma love ẹ, love ẹ, ma true love you. Ọ ta, ta ma wẹ. Sonia, Sonia, you be your Sonia, you make me come on. Sonia. Eh, wẹ gui o, sorry. Wẹ gui. Wẹ gui o. Iran, ọ yangha. Ẹ o, ọ ma yangha. Efe, ma, emwi rhọkpa rrọọ ne uwẹ ye mwẹ. Anything, anything at all, ya wẹ nọ. Ẹ o, I wa dey okay o. Ẹ da wa gbe izẹ fo ban. I wa dey okay. Dey okay. Ye vbe rrọọ wẹ, te tama mwẹ, ya wẹ nọ. Emwi rhọkpa rrọọ, rhọkpa rrọọ. Come, madam. Ya ladian ba, ya dee, ya dee ne uwẹ. Ghẹ, madam. Vbe ọ ghe de emwi ne ọ ghe vbọ? Ikpa emwi ne ọ sunu ban. Emwi ne ọ sunu? Mẹ ma bẹghe. Wẹ gha wẹ vbe, ma bẹghe vbe rhọkpa, mẹ wa ya ladian ba, wẹ imẹ ya, iran na wa su ebiebi, wọn na wa, iran na wa bi kankankan. I ma bẹghe vbe rhọkpa, emwi rhọkpa o, I ma bẹghe vbe rhọkpa. Ọ ma khẹrẹ du ma bẹghe. Ẹ o, I ma bẹghe vbe rhọkpa, evba ni le ya zighi ẹlẹ fo. Okay. Kọ, iran. Ya ladian ba, ya. Ẹ o, ma bẹghe vbe rhọkpa, kọ. Efe, baby. Tota. Efe, wo wa. Efe, eh? See money. Which money? Wẹ ma vbe call imẹ vbọ, ne uwẹ vbe tie imẹ wẹ a sẹ mwẹ ya rre do tuẹ o. Una wa de vberriọ. Na wa for you o. Ẹ i ma yan he. Na we dey run this town. Mẹ ghẹ ne uwẹ hẹn ya rre owa. Mẹ ghẹ ne etọn mwẹ hẹn a move. Mẹ ghẹ ne ọ hẹn a rre. Yes now. Eh? Efe, inside money you dey o. Owa no be small thing o, my oga, eh. Ọ ya gbe vbe owa na, irẹn kun owa na vbe na kun. Ẹ ya lose guard. Iye, opportunity come but once, eh, na hin. Opportunity. Afa. I dey o. Matter ni mo kpata ni. Matter na ni. That matter na. Wẹ rọ nẹ nẹ a. Which one? Iran i gie ẹho ne uwẹ ni a gu mwẹ kuan. Which matter? I no know na. Let me know na. When I say make you seduce Oga na, you turn. That one na talk. Ma te gbe vberriọ ni o. E te gbe vberriọ ni. Ghẹ owa na ni mẹ rre na, I vbe do winna. Na my money I come find. Ọnọna ne uwẹ ta na, mẹ ma wọ ẹre o. I no understand. Abeg o. Abeg, owa na ni mẹ rre na. Avbe emwi ne uwẹ ta ni, I rhie ẹdẹ gu aro, and I ẹtin vbe wẹ. And evba sẹ evba, ọga mwẹ, ọ mwẹ girlfriend. Wẹ girlfriend ọghẹ, vbene irẹn love girlfriend ọghẹ, erha girlfriend ọghẹ vbe love ẹre. Na gia fua. Ene wẹ mu unu ta na. Ẹ okhuo wẹ khin, uwẹ baby rua o. You no be babe. I no understand. Wẹ ka mwẹ girlfriend ru? Vbene girlfriend ẹ ṣọre. Ọ ladian wẹ rhie ọga la ugha. Ẹmwẹ girl na stage. And so, ẹkpo wa nọ a. Isha. My sister, ghẹ ne I tama, ọ gha ọna wẹ rre do ta, wa yo owa. Rhunmwuda, I no ready lose this job o. This paradise. Babe, you dey dull me o. This paradise wey me dey stay so, I no ready lose this job. I go nowhere, I die here. So, ekuku ọkpa wẹ rhie emwa na do? Na I come do, na my work, my calling. Babe, ma tell you something, yeah. When e turn, ma ka vbe run things ni back then. Eh, no go na get down. Get a guy na down. Yes now. You know where? Go ask if na this one you come talk. Ọgha na wẹ rre do ta, do a rrie owa. Ah ah, e do a te gbe vbenian na vbe ma na, ma like ẹghẹ ọga mwẹ a rre ba, ẹghẹ sẹ ẹghẹ ne ọ ya ki mu na rre nẹ. Iran rre ba, iran zẹ la owa na ba egbe wẹ rrọọ, eh, stand up, you come dey go, abeg. Ah, you come dey follow me dey discuss all those kind matter. Efe, rhie evbare mẹ kọ. Do wetin? La kitchen. Wetin you wan eat? Rhie evbare mẹ. Wa rhie evbare. So you eat? Mẹ ma na rhie evbare, te mẹ fuck up. You eat since, na you dey talk anyhow. Fuck up. Give me food. Go check whether food still dey kitchen. You come dey talk anyhow. Babe, you no wan play your card well, na you know. See money. Hey, she. Iri na kọn ya. Hey, Osanobua. Mẹ wa rre ẹgbọn na. Mẹ ma sa vbe yan nẹ sin. E ban eni hin. 2 seconds. Hush. Na so kan sha. Wa mẹ kuku wu. Ya gbọn do suse. Hello. Eo, mọ vbọ ye? Eya kọ, esuku a vbe ye vbe odọ ni. Hi, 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 u make ebe wẹ ya. Gele, ighọghọ do, ghẹ, ne u na wa make ebe wẹ ya na. Ghẹ, ya wa send 10,000 naira your account. Straight 10,000 naira for you. Wa ghọghọ. Ẹ, ikpọnmwẹ mwẹ iya, ọ vbe iye mwẹ ọghe, ima na ru unu ẹdọ ma ni hin ru na. Eo, ighọghọ nu, vbene ighọghọ le gbe mwẹ. Ghẹ ne I vbe university khian vbe do a gualọ na. School khian lala. Eo, ọmọ ya tie wẹ, ya tie wẹ, ya tie wẹ, tie wẹ. Ya tie wẹ vbe ota, ya wẹ vbe phone, ya tie wẹ. Hi, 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 Osanobua wẹ sẹ o, bẹghe, uhi ọghan kherhe. Ne uwa kpa ye owa rre ke do ra de, wa call vbe uye make bi ye ya nẹ. Ah, God. I say, Baba, me go agbali ghe university. Ije o, ni na vi o, kia ukpọn na. Efe, ma, ọ tie wẹ. Rhunmwuda ẹkpa ne ọ sunu vbe ẹdọ. Oh. I na wẹ ọ khẹke ne I explain ma wẹ ne ọ sunu because you need an explanation. Not really. Ọmọ okpia ne u gha ghe nọ, ex-boyfriend mwẹ, ẹ i gha nọ. Levba sẹ evba, ọ ma i balance ẹse, emwi rhọkpa ma i gha gu ẹre, ọ ya mwẹ ikpa. So, imẹ surprise vbe do vbene ọ ya họn emwa na re. Ma wẹ imẹ emwi rhọkpa ne ima ru. Eh? But, madam, ẹ gui o, ex-boyfriend uwẹ, wẹ na mu a die owa boyfriend uwẹ. Levba sẹ evba, ọ na ya mu so, no, so, so, no, no, no. Ẹ mọ tie rre. Ẹ ma na, no, eruwa o. Honey, I can't explain. Me, Dọmọsọ. Efe, koyo. Hi, baby, wẹ. Hi, baby, wẹ. Hey, I can see you are in sin. Ibẹghe nẹ ghẹ rere wẹ ma gba. Isẹ rere wẹ ma gba at all. No, ihe, emwi ya mu wa ta sin. Ẹmwẹ ya ne uwa yu wẹ ya ta sin, uwa da mẹ. So, erha uwa sẹ. Erha uwa sẹ. Shut up your mouth. Shut up your dirty mouth. When you hear, you hear the taro. When no, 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 mean, you should know. Vbene I wa ghe wẹ na, wa fẹko tobọ wẹ wa lọ wọ ya rẹ. It's as simple as that. Yeah, in fact, there's no need talk. Maybe I can explain. Maybe I can explain. Hey! Hey! Ọfọfọ vbe wu. Hey! Ọ wa sẹtin na. Hey! I ma gha mwẹ problem o. Hey! Oh, hey! I ya fi ẹmwẹ. Ọ khian nẹ. Ikpa mẹ pay me salary ko le kira ikpa. Ikpa sokpan set, set. Hey! Hey! Hey, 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 baby, man. Hey, so, u vbe wọn ni mẹ, ọ ni ma sẹ, u na vbe a ghe ba ẹre. You are a disgrace. A disgrace nọ wa wẹ. As in, u u ma vbe ya wẹ ẹvbo, u na mu okpia, u na mu ajo wa mwẹ. Okpia na wa kiss wẹ vbe owa mwẹ. It wasn't intentional. It wasn't intentional. So, what is sunu? Lakpo, tama wẹ, ẹ boyfriend mwẹ, first, the last one. Ọ ma improve, ọ sẹ na kpa si ẹ. Oh, ọ ma improve, which means you are a gold digger. Yes, a gold digger babe. That means, emwi ne u gualọ wẹ, okpia nọ ẹtin a gba wẹ o. No, after everything I've done for you, even without a character, ba u vbe mwẹ, I na ye emwi wẹ ye owa, I na ye emwi gods, I na ya mu okpia jo owa mwẹ. You are a disgrace. Yeah. No, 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 no. Who's your baby? Wa rre egbe tẹ mwẹ baby man. Ya, you are you mad? Wa kue mẹ wẹ, u ye tie mẹ baby. Hey, ẹbo ne u lo mẹ since then, e ya gba nọ na. No. Vbene wa rre wẹ na, go and pack your things and get out of my house. I said get out of my, no way. Get out of my house, please. Don't you Welcome, sir. Bọmọ, sir. Bọmọ, sir, bọmọ. Ko yo bo wa. Yes, sir. Mi na ya ye vbe na. Vbe kpo, sir, bo. Bọmọ, sir. Aye. Eba ni ya lele ne de nu wait. Ẹ worry, wa mwẹ egbe mwẹ. Sir? Iwe nu ẹgbe okhuo, wa mwẹ egbe mwẹ. Epa, u sure u dey okay? Iran vbe kpa vbe na, ma vbe rhie evbare, u vbe rre na. I'm fine. Wa mwẹ dẹdẹ egbe mwẹ. Give me your change. Ide nẹ, ide. Epa, pardon, sir. You know, since I dey like, you no do rhie evbare. Ẹ o, ha, egbe mwẹ, you are late now, kini. Epa, do rhie evbare na. Sir. Wẹ sunu da ẹre na, eh? Ẹ wo ne ọ rhie evbare, ọ kia ni na. Sato, vbene I wa rre emwa na na, egbe wa wọ mwẹ, I wa confuse. I ma de yan ẹdẹ ru. Ja. Uwa ma. Ọ i mu la nian, gu mwẹ guan. De ne tu wan na ya tẹ ma gbọ tẹ mwẹ ko. Ghẹ, uhunmwu ga mwẹ, wan wa to mwẹ. Emwi ne uwa pass through, wan wa to mwẹ. U gha miẹn, ko be ne girlfriend ọghẹ ni, wa ya khian dan, wa ya kpa ye owa na rre. Ọga mwẹ rhie evbare, ẹ gu ọmwa guan, ẹ i wẹ emwi ne u ru, ọ wa rre, vbene ọ wa ya rre ni. Wa wa tuẹ nẹ, ọ wa kpa rrie odukhunmwu. Wa vbe nọ wẹ, epa do rhie evbare, e rhie evbare, e vbe zẹ yọ. I wa do aro ẹre to mwẹ, egbe wa wo mwẹ, mẹ emwi khian ru. Ẹfe. Wẹ ru emwi ro. Ẹfe. Hi, mo khin. Yọ rre. Opportunity wẹ ẹ i na khin na. Opportunity. Opportunity wẹ ọ wa rre na. How? Wẹ rhie evbare. Ọ wa rhie ota. U rhie evbare nẹ. Okhuo khin. Wẹ rhie nene, u tota kẹ, wẹ kua rre rọ, wa ye obọ wọ egbe. Wẹ ke emwi sunu, uwa eva vbe bed, ala na ẹwẹ. Deghẹ ọkpa na ya tama wẹ emwi ne ọ ma ne u ya ta ẹmwẹ ne ọ ma yọ. Ọ mwẹ vbe mu emwi rre, ọ vbe mu iyẹn rre, maybe emwi agbọn vbe rre, ọ vbe mu guẹ wẹ, ah, ọse vbe ghe egbe vbe nian na gu mwẹ guan yọ. Wa khian te vbe yọ almost mu ẹre ria. What's the ne u na ye vbe nian na? Eh? Ẹmwẹ mẹ tama uwẹ na. Ẹmwẹ wẹ tama imẹ na. Na what you dey tell me so? I no dey like all those kind things. Ẹdẹgbe bu egbe avbe ude ni, avbe ude ne ọ ma ma ne I bu mwẹ, I ma like ẹre, eh? Levba sẹ evba, wẹ ma miẹn ne egbe uwẹ fo, wẹ ghe ne uwẹ jọ lele ekhia, ekhue egbe uwẹ mu wẹ. Eh? Eyin nẹ bi egbe a. U ma nẹ bi bẹ, ghe nu ya kpa ye owa rre. I nẹ bi a. Eh? A i winna mwẹ khian khian. Iwinna, iye. A i kevbe khian khian o. Iye, kua khian. Ha. Enu khian, enu vbe do a si ọmwa la o. Eh, levba sẹ evba, ọga imẹ, ẹ wẹ do a ta wẹ ne imẹ ya seduce, erriọ uwẹ ya ru emwi a. La ni sẹ, ne u na miẹn okhuo ma sẹ. Ghẹ ne I tama wẹ, ọga mwẹ na, ehẹ ọre, ọ rran ye otọ. Ọ rran otọ. Erriọ ima vbe girlfriend ọghẹ, ex girlfriend ọghẹ gha guan vbe parlour vbe ẹdẹ ọnii. Vbene ọ ya, I ma ẹtin today, ma ye ẹtin find out. Ọ ru vbene a ghe spirit la wowo. I gualọ ẹmwẹ iwinna vbene I wa ye like ẹre. Te u mwẹ emwi agbọn ne uwa ta, ghe gate. Wa ẹko kie na ne u la ladian. Efe. Vbọ? Imẹ ghe gate. Yes. Efe, a te tie wẹ, mẹ ne osun, iran mu wẹ rria. Iran ma mu mwẹ rria. Ẹ o. Iran wa ha wẹ iyeke iyeke okhian deghe. I deghe iyeke iyeke. Ghe gate ne u ladian, ọni tama, because iyin ugiẹ ghe wẹ na mẹ gu mẹ, I mwẹ obọ mwẹ wẹ vbọ. A ghi rẹn dọga mẹ rre nẹ. Vbene ọ ya rẹn mwẹ, ọni ọkpa di mẹ. Ọmọ ne baba na ọ fo, ọ rere pick ẹmwẹ gbe. La wowo le gate ne u ladian. A ghi rẹn dọ vbe rre nẹ, ehọ, ọ rran ye otọ. La wowo, ẹdẹgbe do ne irẹn na ma nẹ. Efe! Udan o, sọ a khu yi. Efe! Mẹ fe si ae na. Efe! Udan na wa gbe kua o. Udan. Wu ye usẹ o. Wu ye usẹ. Thank you for saving me. Thank you, my Lord. Thank you for saving me. Thank you, my Lord. Arẹvbẹ. Epa. Ọrẹnẹ. Yeah, my dear. You're here. Epa, wẹ wa wan yọ. Uwẹ mẹ wan yọ. Mẹ. Mẹ ma wan yọ. Epa, mẹ ma, ẹ ma vbe bu ẹre la wẹ fa. Mẹ ma wan yọ. Ma da. Uwẹ wa stroke kere na ba wọ si. Ẹko, ẹko, ẹko. I wọ rriọ vberriọ ya mu egbe otọ ọvbokhan yi. Palọ na hẹn. Ao, kitchen nọ sa. Ọ. Tom, when you check your own, you ask why I need it. My brother, wẹ ghẹ whether good or bad, ọgọrọ ma, you know him bike, he must to so wa. Only problem, but wa bẹghe na, eba mẹ yọ rre. A hangover wa ye lọ ri mẹ wa. But I'm fine. Tom, kilo take it easy now. Tiredness na bun gbe, you know. Ah, wa si obọ vbọ. Ọtẹn mwẹ, ghẹ, wa rẹn emwi ne pass through vbe owa na. Wọ khian kue advice mẹ ne ka bọ a wan yọ, ne I do ya gbe ọmwa wa. I understand, I Ne I do ya gbe ọmwa wa. I understand. So, you take it easy, eh? On my own. Wẹ ghẹ whether good or bad, wẹ okpia wẹ ete wu, a miẹn evba yọn. Anyhow sha, ya stop. Ya stop enu kha na. You understand, you understand. Ọma. Tom Tom. Uwẹ mu egbe winna nẹ? Ya do see winna. Just we want to check on you. Okay, understand? Okay. No, Danny, oh. My brother, mẹ. I understand. When my water wey dey without no alcohol. Ah, it's a wasted day o. It's a wasted day. Tom Tom. Oh, at all. Me I recover ne ba ya bo we a do see me. Okay. Ọma na. Ọma wa ko. All right. All right. Ewu, agbọn rhie miẹn gbe, agbọn na, ọ te khẹke a wa rrie ni on time. Ọga ẹre owa, ne ọ wẹ irẹn vbe madam, asua sua ẹre, asua sua ẹre gele ye ebe ku, ẹ mu si nọ ye yọ gbe. So she has went, now this house now belongs to me. Now that his oga is not at home, let me gbe the drink inside my ereres. Ayọn na rhunmwuda dalọ. I want to kill me before my time. Efe. Don't worry, Tota, Tota, don't worry, Tota. Yeah. Tota, you have one. Ọma, oh, it's fine. Efe, it's good. Iwe wa wi bi. Oh, you got to say. Ọma, ya mẹ wọn. Mẹ ma yọn na. Anything ọ yọ ma ghọghọ vbe agbọn na, a ghi rhunmwuda agbọn na ọ kherhe gbe. It's too short. Okay, sir. Na na do a stress egbe ọmwa. Vbene ọ nọ na wa khọn wẹ na, u mu ẹko evun, even though I rre owa. Yes, sir. Ne ọ rhirhi a khọn wẹ vbọ, u mu. Yes, sir. Yes, sir. Good. Wa wọn na fo nẹ, do na ye need ọvbehe, a tie ọ ye ru fridge. Yes, sir. Good. Anytime ne ọ vbe ya fo vbe owa, u gu mwẹ, a ya de carton a do mu ni fridge. Yes, sir. Eh? Yes, sir. Okay, ma we no panic, it's fine. Eh? Okay, sir. Hello? No, sir. For here. Call. Ọna, u te de, ẹre. Ghẹ, I wa rre iwinna, na. I rre iwinna ọghe, di na miẹn obọ ya call wẹ ne uwa dele, sokpan ẹghẹ na rre na, I wa rre na, I rre iwinna, ẹdẹ uzọla na ye ye. Wẹ vbe ni ta, hello. I wẹ ne u rre uzọla na. Efe. Dọmọ sa. Koyo. Ya vbe egbe te wẹ wẹ rre egbe. Dọmọ nọ sẹ vbe. Ọtẹn mwẹ ne okpia nọ. Oh, vbọ wọ sunu? Ẹzẹ yọ, ọ na te wẹ irẹn die owa. Ẹ na wẹ ne ẹdẹ rre rhunmwuda mẹ, rre iwinna. No, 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 no. Call ẹ tama wẹ ne ọ die owa. No? Ne ọ dee. Yes. Epa, u bẹghe iwinna na na. I wẹ mu egbe, I ma ho ni. Efe, u khian lose the job. Since ọtuẹn tie ruẹ, a rrie owa ya miẹn. Epa, iran rrie owa ne iran miẹn? Yes, you can take few days off now. Gele, wẹ sẹ sa. Yeah, wẹ sẹ. No problem. Ya call ẹ. Ọma. Ẹzẹkpẹ. Wẹ sẹ sa. All right. Wẹ sẹ. All right. Wẹ sẹ sa. Well, I'll see you. Wẹ sẹ sa. Okay. Ah, pardon. Pardon, sir. Sir. Mu gbe ne ya vbe tẹ mwẹ. Oh, okay, okay. Ma. Sokpan, I ke kpa, evbare ya ne I wa ru ẹmwẹ, yeah, I wa le ya mẹ. Wẹ sẹ. I ma vbe ya ye avbe rọba ni 2020. Okay. I viọ iran ye fridge, iran vbe je ye fridge. Ọma, wẹ sẹ. Vbene ọ ya gu wẹ wa rrie, ọ wa rrie, wa rrie ye microwave, wẹ vbe rriọ. Ọma, wẹ sẹ kakabọ. Dọmọ. Ọma. Dọmọ sa. Ọ. Wẹ yan ọvbokhan o. Ẹ o, wẹ vbe wẹ yan ọvbokhan. Dọmọ. Ọma na, o ọtuẹn do. Dada yi. Ọma o. Wẹsẹ. Wa ko. Ikun na ke de na, wẹ yi ni mi wa tuta iwan sin. Wẹ ya balọ mwẹ ni ya trek de. Ha, Osanobua. Emwi na na wa khan mwẹ, wa khan mwẹ. Wẹ wa vbe a trek de si. Wẹ mẹ nẹ, wẹ mẹ ya rre. No, sir. Ah, sister. You go. Ọkpẹ ne uwẹ rre sin. Ọkpẹ, ọkpẹ. Eko wẹ ke dia. Wẹ ni mẹ ke mudia yi mwa. Eko ghẹ, eko wẹ ghẹ ke ni na winna rre. Wẹ a tama, wẹ a tama mẹ nian. Mẹ wa tota si. Then o ta lọ gbe, o ma miẹn Osato wo. Osato ẹre owa, ọni tota ye owa, ẹre owa nian. Wẹ ma. Ọ ma gia la wa, gia la wa. Come. Babe, how far na? I just dey o, my sister. You dey give me update. How your work? My sister, that my work, eh? E too go well, e too go sweet, e gele enjoy. Ọga mwẹ ni, o mercy. I don tell you. Emwa ni gele ya mẹ. But percentage no ma rhie mẹ o. Wẹ worry, percentage, that one na, wẹ wa zẹgbe ni ọga mwẹ pay mwẹ salary, ọ wa pay mwẹ salary, e dey cut it. See, eh? Get out there. Ẹhẹn, Efe. Oga landlord. No, oga landlord me o. No, oga landlord me. See, madam, see, ma ya tell you the truth now, be say, madam, Ma. As I dey talk to you now, abeg, give me my money. I say, if you no give me my money today, this house, this house, this house, na today you comot. Eh. Yes. Oga landlord, you see, you really get me, I take. Which one be I go, madam? You go comot for this house right now, right minute. I dey talk, you dey laugh. You dey see me say I dey follow dey laugh. You no dey laugh, you serious. Na the seriousness dey make me dey laugh. Landlord, landlord! Landlord Shewe! Landlord budu, budu, budu. For your information, I buy padlock come o. Eh? Yes. Okay, may I surprise you? No, sir. Ma? Igho landlord ni rhie nọ, rhie rre, ne u rhie gie. Okay, dey. Sir, you get landlord. See, let me say you gotta give me 3 months of, you give me that 7 months of complete o. Oga landlord, you don do. See your money. Ah, ena vbe go no, ena vbe ya gbe to. You dey mad. Dey craze. God punish your head. Ọsẹ, don do. Ofu, ibọ, itọ, enọ, ise, asa, asatọ, itodo. Ọmọ yẹn ti tiẹ. Ma tell you the truth. My mama train me say, ma dey carry person money. Yes, because I was brought up very well. I know. Take your money, remain 1,000. No dey carry person money. I mean, put am join am, make you take transport, make you still take buy beer. Eh? Yes. You say? Use am buy beer, transport go house. 1,000. Ewo, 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 una see Efe o. Hey! Efe, see, ma tell you the truth, eh. Before my mama die, leave this house for me, she tell me say na you be the best tenant for this house. Really? My mama. Eh. She say na you be the number one. Say before month even end, they call am say, "Landlady, come collect money o." But it come surprise me, you come change one. Na the way wey things be. Eh, abeg, everything wey I do, no vex o. Eh, I no dey vex. No vex o. I no dey vex. Oh, one name, no vex o. Eh, I know say your own, no think, I know say your must go serious. Na so, na. Too much time. Eh, one name o. Eh. Ne ọ wa vbe di mẹ vbọ nọ, bẹghe igho ni wa vbe rhie ne landlord na na. Igho ni wa rhie ne na fa. De nu afa. How you take get money? Uwẹ gha vbe ashawo ni wa rre junction ni, ọ khian vbe ya mu sẹ uwa. What na me do? Ghẹ, ọghọ ni vbe ghe, I take get the money. I ka tama ẹbẹ na wẹ ọga mwẹ, ọ mwẹ si nọ. Ugbẹnso, e girlfriend ọga mwẹ ni, ne ẹ mwẹ emwi ne ọ gu ọmwa ru, ẹ ti mu ye, ẹ ti sie. Vbe a wa miẹn sef. Ọ vbe gie mwẹ ki kherhe ni vbe miẹn vbọ. Ni rhie ye kpo. Ọga mwẹ ni gbe ọkhọ ne ọ ma. Ugbẹnso vbe rhie pocket money ni. Lare, lare, see. When you like, you don dey wash your plate. Abeg, shut up. Dey talk better thing. Na we win na. Which one be we, we, we? You no dey finish for wash better plate, wash this one, do this one, do this one, this one. Very soon, you see that thing wey you put for there, you go come dey do. Na me say ogun ẹkun. Ah, ọ too la sẹ kpọ, ọ too mẹ. Abeg, give. Talk another thing. My friend o. As we were saying. What money go mula? Iya wa pay me nẹ. Iya sọ wẹ nẹ, wo. My brother. Yeah. Ne ọvbokhan vbe na ya la yan dagbọn mwẹ rre. I wa mwẹ peace of mind. I wa egbe, I wa ọkhọ mwẹ. Eh? Yes. Egbe wa khọ mwẹ. The only problem I do a mwẹ wẹ, wẹ my house girl ghẹ Efe. Yes, yes, yes. My brother, I ma rẹn ne ọ rre sunu. Ẹdẹdẹgbe wa ya mina mẹ gẹ ni. Your house help? Yes. Emọ ya gha rre office, emọ wa mu. I ma rẹn emwi ne ọnọna ẹbo, ọ wa yevbe ọmwa ne ọ na rhie emwi na re. I wa do wẹ emọ, I ma rẹn emwi ne ọ sunu. I hope it's not what I'm thinking. Brother, anything I think, because gele gele, I ma rẹn emwi ne ọ sunu. I just find myself falling for that girl. Accept. Ọni mẹ vbe ya ghe vbe uwẹ, but ọ ma te mean na, ọ ma vbe ya sẹ ba vbe wa. Yeah, but you na answer now, you know. Maybe public. We are polish, na here. Okay. You like the girl, wa like her. True. Though the girl is good, sha. At least, ne ọ ya la ẹdagbọn mwẹ, owa ma fi werriẹ. There are so many things the girl need to, avbe domestic work na, ẹ lọ werriẹ, ọ ma ye vbe nọkpa nẹ, ne emwi nẹ yọ. Yeah. She's neat, she's neat. Wa here. Very, okhuo ne ọ i te neat vberriọ vbe ohe. Ọ vbe neat vbe uwẹ na. That's true, that's it. Tom Tom. Itue baba. Itue. Baba okhian. Owa mwẹ wa vbe ha mwẹ. Ya wẹ ne I tie, ya wẹ ne I tie Efe. Ọ ye vbe tie mẹ, ọ ye, I wa vbe mu efun, I wa vbe tie house girl mwẹ do a nọ wẹ, fall in hand. Iye o, Efe, ovbi kpẹsẹ ne ẹvbo kua, ha? Ne u kevbe ya khu wẹ fua, wẹ do wa rhie iwinna. Wẹ maybe ma te oni yo, nọ na vbe ra round na ghẹ ne Osa. Ọ vbe si ẹ. Ọmọmọ, I vbe miss ẹ, ọ vbe kpalẹ bẹghe suẹn miss ẹ, and besides, I tama ọga mwẹ wẹ I dee, ọ vbe rhie the go ahead mẹ. And anything ne ọga mwẹ need, I wẹ ye otọ nẹ ke kpa. I wẹ ye otọ. Talk of the devil. You wa tie mwẹ na. Etọn. Etọn, you tie mwẹ na. Hey. Hello. Hello. Efe. Wẹ ye? Ọ ye sẹ sir, dọmọ sir. Okay, ọtuẹn ne uwẹ, ọ ke school de vbe Ẹdo. Ọkpa nẹ a? Ọ rre owa sir. Oh, I see. Lahọ, ya ye ọkpa wa die owa. Akhuẹ na, ọ wa kpa rrie school ne mẹ a dee. Okay, wa rre vbe akhuẹ. Oh, that's good. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Dọmọ sir. Wa ẹko, rhie evbare o. Ọ ma, u gba ghe buẹ o. Okay, bye bye, sir. Bye bye. Okay. Sorry, boy. Efe, mẹ wa do a wu na vberriọ na. Hey, la do miẹn ghe na mwẹ ne ọ le mẹ. Tom Tom. Hey, ọga. Wa tọ baba. Itue. Ọbọ mi. Wa do gbe. Ẹ ka mọ mẹ house girl ovbi ru na. My brother, I da wa tie fo baba baba. Wa kọle. Emwi gẹ ni, vbene ọ ya gbe mwẹ viẹ. Mẹ i ẹtin vbiẹ ẹse vbe uwu owa, ẹmwẹ wa mu o. I don't know what's going on. House girl, what one kind of? My brother, sẹ ne house girl, eh. The girl is good. Ọ ma si nọ. Ah, wẹ house girl, house girl, la, girl la wo wa. Yeah, ọ ke kpa wẹ nọ. Uwọnmwẹ ya ni like. E sauce ya ni like, e stew ya ni like, e gẹ na le ya viọ freezer ni. Egbe ọmwa vberriọ ne uwẹ ne uwẹ ra mu fua. La wo wa da wọn mẹ vbe na. Ọ wa yi tọn. Efe. Sir? Efe. Ma, sir. Hey, etọn mwẹ na wa rhie phone na wa call wẹ. Vbe ọ miss mwẹ? Ẹ tọ miss mwẹ. Maybe te avbe evbare ni le ye owa khian fo, ọ ni dẹ egbe vbe do lọ vbe. Babala, babala, evbare ne ọ rre owa fo nẹ, ọmwa osi ọkpa ne ọ wa tan, ta miẹn. Ọ le passage ma ne ọ wọn degbe mwa. Ọ wa rre, ọ i wa rhie evbare, rhie evbare, rhie evbare, vbene ọ rhie nene evbare sẹ, a miẹn vbe egbe ẹre. Ọ ye ligi, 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 ọ gha ye nẹ, ne ọ i da mwẹ sẹ vbọ, ọ khian ọkpa vbọ, Oge, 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 oge. Ẹkpo ẹre ye rhoma, iran nọ wan mi da. Ẹfe. Ọmọ egbe dan. Ẹfe. Ishọre vbe a ghẹ fo. Ẹfe wẹ shọ evba ẹre, Ẹfe gu mwẹ guan. Ọse wẹ i khin. Ẹre a nọ kede ne ya tie mwẹ na. Dọmọ la ẹmwẹ, ne ivie stars ni. Ẹmwẹ wẹ ta na. Ẹmwẹ latest. A kha dọ ru tẹ ẹmwẹ ne ọ ma gba. Ya lu ẹmwẹ. Mula, mula. Ẹmwẹ ya fẹfẹ mula, mula, mula. Ẹ tọ mula. Evba ẹ khian gha nọ. Ah. De ne mula, mula, mula. La khian ọdọ. Ẹfe. Ya nọ wẹ ta kpa. You like it? Hoi, ẹ lele former client mwẹ nọ, ọga nọ, ọ wa ya vbe bed kakọ. Mẹ guan, a gele vbene a gele ta. Dọmwa ne ọ miẹn du ne ekhui ne ọ ra mẹ ni. Vbene ọ wa zọ sẹ ni, ọ mose, ọ je school, ọ mwẹ igho. Dọmwa ne ọ khian miẹn ne khian like. Wẹ yi khe yi. Sokpan wẹ ghi miẹn ne imẹ je na na, mẹ ma je school, mẹ local. Ẹmwẹ ne ọ ya mwẹ, ẹmwẹ ne ọ ya mwẹ ya. Ẹ yo ni mu, ọ sẹ ne ọ mẹ vie stars ne uwẹ. Ya lu ẹre. The stars nọ. Latest one. Ọ ghi gbe nọ. Ne ọ wa rẹki. De nọ rẹki. Shabẹ nọ. Evba ẹ nọ. Wẹ lẹ uwẹ nẹ mẹ a. Ọ sẹ mẹ na khama uwẹ na, ne ivie stars nọ, latest one. Ne wa rẹki na, ọ shabẹ. De nọ shabẹ nọ mama nọ ni khin. Ne uwẹ ke vie stars, vbene uwẹ gha stars sẹ, vbene uwẹ rẹn stars sẹ, otagbọn na. Do kpiakpa ne uwẹ ya mu ne uwẹ nọ wẹ iran ma rre uwẹ, do kpiakpa nọ. Na yọ ni mu, my sister. Stars. Wẹ khama wẹ, wa wa si, wa wa kuẹ. Wa wa ke gate, wa ma kuẹ, wa ke gate. Anihẹ. Yes. Ah, Doctor. Oh, yes, sir. Oh, yes, sir. Wẹ gha ye, ne wa miss wẹ, ne wa na wa fian mwẹ, wẹ gha ye. Iwe ni wa vbe spend the time with ọtẹn mwẹ, ya wa. Oh, ọtẹn. Yeah. Sure. Ya ye Igbera. Igbera. Tota. Tota. Missed you.